Free, ơ lŏm kơkuh či čang ayŏng amai adơi, lĕ ƀing găp khăp iêng. Snăn drei ƀuh ênuk anai klei knhal tuč truh ti lăn ala. Đơđa djai tơ, ñu pia anăn sang tlưh, đơđa djai blah ngă, tơ klei truh anăn. Snăn tơ anai kâo mâo ñu pia anăn klei knhal tuč. Kâo čang ngă bi klă kơ klei knhal tuč anai. Si klei knhal tuč anai lĕ. Drei ƀuh, tui si drei ƀuh hlăm hdruôm hră Mathiơ ñu čih kdrêč 24, êlan 6, êlan 7. Snăn anai kâo răk kơ klei ñu pia klei truh knhal tuč, ñu pia Yuăn pia anăn sự xảy ra trong khu vực, tức là ngày tận thế trong khu vực. Drei ƀuh khu vực anai hĭn si ngă klei truh anai kâo răk brei. Tal sa, ngày mùng 6 tháng 8 năm 1945, quả bom ñu pia nguyên tử thứ nhất mang tên là Liboi đã được thả xuống thành phố ñu pia anăn, thành phố Hiroshima. Nhật Bản sau đó ba hôm sau, ngày 9 tháng 8 năm 1945, thì quả bom thứ hai mang tên là Farman đã phát nổ trên bầu trời thành phố. Ha. Leh drei ƀuh anăn, tui si ñu čih tui anăn, trước sức mạnh anăn lĕ tal sa anăn. Thâo tŭm tuh pô ôh čô mnuih djai. Anăn ñu pia anăn klei knhal tuč xảy ra trong khu vực, đó là khu vực msĕ si năm 45 Nhật Bản. Thứ hai, trước sức mạnh tấn công của bộ máy quân sự mạnh nhất thế giới của Liên quân Mỹ, Anh, chỉ hơn một tháng sau, ngày 13 tháng 1 năm 2001, chính quyền Liban sụp đổ. Snăn drei ƀuh anăn khu vực xảy ra trong khu vực. Đó là thứ hai. Thứ ba, ngày 13 tháng 3 năm 2024, đánh dấu tròn 13 năm kể từ khi trận động đất sóng thần xảy ra tại các tỉnh vùng Đông Bắc Nhật Bản, khiến trên 22.000 người thiệt mạng cho đến ngày nay và gây ra thảm họa hạt nhân tồi tệ nhất trên thế giới kể từ sự cố nhà máy điện hạt nhân Chernobyl năm 1968, sorry, năm 1986, tròn 13 năm xảy ra thảm họa động đất và sóng thần tại Nhật Bản. Thứ tư, ở khu vực Ukraine ngày 24 tháng 2 năm 2022, Nga tiến hành cuộc xâm lược toàn diện vào Ukraine. Đó là ngày tận thế xảy ra trong khu vực. Kâo čang ngă klă ƀiă, brei ayŏng adơi drei ƀuh. Thứ năm, ngày 7 tháng 10 năm 2023, các nhóm chiến binh Palestine do Hamas dẫn đầu đã phát động một cuộc xâm lược và tấn công quy mô vào Israel từ dải Gaza vượt qua hàng rào. Đó là xảy ra drei ƀuh tàn phá jih klei blah ngă. Đó là ñu pia cuộc chiến hay là cái ngày tận thế trong khu vực. Ñu mâo dua, ngày tận thế trong khu vực và ngày tận thế thế giới. Anai mrâo anai khu vực đôč anai. Thứ sáu, phiến quân Syria tuyên bố chính quyền Tổng thống Bashar Assad sụp đổ ngày mùng 8 tháng 12 năm 2024. Phiến quân, viết tắt HTS, chiếm các vị trí, tức là xâm lược này, chiếm được trong thủ đô, thủ đô này là thủ đô prŏng anăn, là tuyên bố chính quyền Tổng thống Syria Bashar Assad sụp đổ sau khi cai trị 24 năm. Anăn drei ƀuh anăn, đó là ñu pia anăn ngày tận thế trong khu vực. Khu vực đôč anăn. Anăn anai hĭn, chắc chắn sẽ tăp anai mâo klei truh knhal tuč ñu pia cả thế giới. Drơi ka thâo ôh. Nga lúc nào cũng đe dọa Yuan pia đưa hạt nhân. Laih anŭn ih kơi Kim Jong Un lúc nào cũng khoe khoang nah đĭ, laih anŭn ti anŏ Hàn Quốc, ñu tha rác tŏ anai dih yơh, ñu pia thách thức. Đó là nước lớn ñu pia. Laih anŭn Trung Quốc, ñu tập trận, mrâo anai, ñu tập trận ti anŏ ñu pia anŭn đảo, phung ñu pia anŭn Đài Loan. Laih Iran, hăng Mi, ăt hmâo tơlơi mơ̆n. Ñu pia bốn nước lớn. Čang jing sa. Tơnap anai sa có thể sớm hay muộn cũng xảy ra ñu pia va chạm. Kinh tế ñu va chạm anai anai. Donald Trump đóng thuế ñu pia anŭn sẽ chỉ đóng thuế Việt Nam ñu 46%. Ih mĭn lăng. 10.000, dù đóng thuế 4.500 rồi còn bao nhiêu? Còn 5.500, tức là 40% rồi. 46% chứ. Snăn drơi ƀuh. Tơnap anai srăng hmâo tơlơi truh, tui si hdruôm hră Aê Diê ñu čih. Ƀiădah sĭt ñu čih hlăm tơgŭ hơtuč ñu laĭ. Ñu laĭ yam mơnơ̆ng truh tơ lŏn ala anai, tơlơi mrâo mrang jăk truh. Yơh, snăn kơ tơlơi lŏn ala hơtuč. Snăn mơ̆ drơi ka thâo krăn ôh tơnap anai. Ƀiădah chắc chắn hmâo tơlơi kơnăl tuč. Ƀiădah drơi ƀuh laih, drơi găn laih, drơi ƀuh laih. Lŏn pư̆ čơm gai tui si hdruôm hră ñu čih. Hlăm Mathiơ kơdrêč 24 êlan 5 hăng êlan 6. Snăn drơi ƀuh lŏm ta tơlơi tŭ jơ̆ng tơ lŏn ala anai. Ñu pia, Yuan pia anŭn xảy ra trong khu vực. Khu vực ñu pia anŭn drơi ƀuh lu anŏ khu vực. Anŭn drơi Drơi kăp lăng tơnap anai si ngă tơlơi truh tal dua. Tơlơi truh tal dua anai truh kơ drơi mơ̆ hă? Tơdah ñu pia anŭn ngày tận thế xảy ra trong khu vực thì drơi mơ̆ djơ̆ ôh. Tơdah tơnap anai ngày tận thế xảy ra cả thế giới thì chắc chắn drơi yơh hlăm mơ̆ anŭn. Mơ̆ dah êlâo kơ tơlơi hơnăl tuč lŏn ala anai si drơi ngă. Snăn drơi ƀuh. Ñu mơ̆ anŭn kơ mĭn Đêga drơi mơ̆ hmâo tơlơi hơnăl tuč ôh. Ƀiădah phung mă bruă, phung ñu pia anŭn sĭ kơnuk kơna cộng sản ñu hmâo tơlơi truh tui si hdruôm hră ñu čih tơ anai. Ƀiădah kâo djơ̆ pơtô ôh ayŏng adơi, kơnơ̆ng djơ̆ khua pơtô mơ̆ ƀiădah kâo ƀuh ñu čih snei. Kâo ƀuh ñu čih yôm snăk hlăm klă Aê Diê blŭ. Ñu čih hlăm Tơlơi Mmuñ Hđăp kơdrêč 37 êlan 9 truh kơ êlan 10. Hlăm tơlơi Yuan ñu laĭ: Vì người ác rồi sẽ bị diệt vong, còn ai trông chờ Chúa hằng hữu sẽ được hưởng được đất. Chẳng bao lâu người ác sẽ biến mất, dù muốn tìm cũng chẳng bao giờ thấy. Ƀiă hră anai Samuel nhất đoạn 12 câu 25 čih snei: Nhưng nếu anh chị em cứ làm điều ác, anh chị em và vua mình sẽ bị diệt vong. Anŭn drơi ƀuh kơnuk kơna cộng sản ƀuôn sang ñu, wơ̆t kơ ƀuôn sang ñu, wơ̆t kơ djuai ana ñu, wơ̆t kơ pô khua mua ñu, ngă tơlơi ƀai, ngă tơlơi mơñah kơ Đêga drơi. Sẵn sàng tơnap anai drơi lăng, năm 2025, tơnap anai lŏ, năm 2026 tơnap lŏ, sẵn sàng kơnuk kơna cộng sản ñu arăng glưh. Tui si kâo đăng đĭ laih, sớm hay muộn, kơnuk kơna cộng sản ñu glưh mơ̆n. Tơlơi glưh anŭn pia anŭn ngày tận thế. Snăn čih čang drơi čang rơmang lĕ tơnap anai, tơlơi kơnuk kơna ñu glưh, ñu ƀrưh, ñu mơñah, tui si ñu čih hlăm hdruôm hră Tơlơi Mmuñ Hđăp kơdrêč 37 êlan 9 êlan 10. Lĕ Samuel kơdrêč 12 êlan 25, kâo răk săp lơ lă. Vì người ác rồi sẽ bị diệt vong, còn ai trông chờ Chúa hằng hữu sẽ hưởng được đất. Êlan 10, chẳng bao lâu người ác sẽ biến mất, dù muốn tìm cũng chẳng bao giờ thấy. Câu Samuel sa kơdrêč 12 êlan 25 ñu laĭ: Nhưng nếu anh em cứ làm điều ác, anh em, tức là anh chị em và vua mình sẽ bị diệt vong. Anŭn tơnap anai chắc chắn kơnuk kơna cộng sản ñu srăng glưh. Ƀiădah tui kơn hrơi mông đôč, ƀiădah hlăm ñu čih. Mathiơ kơdrêč 24, êlan 36. Lĕ Markôs kơdrêč 13, êlan ñu pia anŭn